Ei pääse ka Eesti-Hiina autode pealetungist. Neid tuleb üha rohkem ja rohkem turule ja nii mõnigi eestlane on avaldanud selle üle pahameelt. Meie aga soovime juba puht sportlikust huvist teada saada, kas senini tundmatud hiinlased võiksid vanu tegijaid ohustada. Hetkel värskeima tulija võib leida Luxury Motorsi salongist Maseratide ja Aston Martinite kõrvalt. Xpeng on saanud alguse 2014. aastal ja tegemist on siis mitmete autonduse kui ka elektroonika valdkonna tippjuhtide visioonist, millest meile tuntumad on näiteks Xiaomi ja Alibaba. Ja tänaseks on nad üle maailma väga tugevalt laienenud, nad on nii Euroopas kui Ameerikasse ja nende tugevuseks peetakse majasisest arendust ja peamiselt just IT vallas, ehk siis neile meeldib hästi palju tarkvara kirjutada ja seda siis suunaga just rohkem autonoomse sõiduvõimekuse suunas. G6 on kupeelik linnadžiip, mis on põhimõtteliselt sama suur kui Tesla Model Y või siis Porsche Macan. Ja ka selle auto disain on väga sarnane näiteks Tesla Model Y-le või siis natukene ka Porsche Macanile. Ja samas selle nina osa vaadata, siis võiks ka siit öelda, sarnasus on olemas Hyundai Konaga. Seda autot on võimalik siis saada nii tagaveolisena kui ka nelikveolisena. Tagaveolise puhul on võimalik saada ka väiksemat akupakki. See siin on nelikveoline ja mudeli tipp ehk siis performance versioon. Sellele autole tuleb kohe ka facelift ehk siis mudeli värskendus ja sellisel juhul kaob ära siit see Xpengi logo ja see tuleb siia kapoti peale ja kogu see LED-riba on siis auto laiust läbiv. Ja kahjuks ei saa faceliftile enam selliste ägedat oranži värvi, mis on muide erimudeli värve, nii et valikusse jäävad siis tavapärased 50 halli varjundit. Ka tagaosa disain on tegelikult turvaline, selline hästi steriilne. Väiksed tuled siin üleval, siin all ja tegelikult ongi kõike. Ja väga sarnane jällegi Model Y-le ja loomulikult siis Hyundai Konale kui ka Porsche Macanile. Lisaks on siin olemas ka hästi pisikene kojamees, mis siis tegelikult puhastab seda klaasi ainult tagapeegli alast, et sa näeksid, mis siis selja taga toimub. Ja minu poolt saab tegelikult kriitikat Xpeng G6 just selle poolest, et võtmele võiks lisada võtmevaba sisenemise. Täna seda ei pakuta, seda sa saad tegelikult mobiiliäpi kaudu ja siis auto tunneb ära, kui sa mobiiltelefoniga auto lähedale tuled. Järgmine asi on see, et kui ma siia taha tulen võtmega, siis ma võiksin saada seda tagaluuki avada. Ei saa. Ehk siis see on jällegi see võtmevaba sisenemine. Jalaviipega ei saa ka seda pagasiruumi luuki avada. Võtme pealt saad seda avada niimoodi, et sa pead pagasiruumi avamisnuppu 2 korda vajutama, siis see tuleb lahti. Ja järgmine versioon on tegelikult see, et sa saad salongist seda avada või siis võtad lukust lahti ja vajutad seda nuppu. Järgmine asi, mille nad võiksid paremini teha, on see katteruloo. Seda ei ole just kõige mugavam kasutada. Esiteks seda siia kinni panna, seda lahti võtta ja teiseks see kipub siia niimoodi tavaliselt üles jääma ja siis see varjab tegelikult hästi palju vaatevälja. Järgmiseks ei ole seda rulood võimalik mitte kuskile panna, kui sa tahad suuremaid asju vedada. Ja puudub veel sellel autol ka tegelikult esimene pagasiruum, hoolimata sellest, et tegelikult sinna ette on piisavalt palju ruumi jäänud, et sinna saaks tegelikult mingisuguse laeka tekitada, kuhu siis näiteks laadimistarvikut panna. Praegusel hetkel tuleb laadimistarvikut siia põhja alla panna, ehk siis siin on selline lahtine plaat, mille all on mõistliku suurusega laegas, võiks siis öelda. Seljatoed saad alla klappida 40-60 suhtes ja kotikinnituskonkse siin ei ole suusaluuki ja mahu poole pealt on siis öeldud 571 liitrit. Seda on natukene rohkem kui Macani tagumisel pagasiruumil, aga kui lisada juurde Macani esimene pagasiruum, siis tegelikult G6 ei ole nii praktiline. Ja kui siia võrdlusesse veel tuua Tesla Model Y, mille pagasiruumi mahuks on 822 liitrit ja sinna juurde
juurde veel arvutada esimene pagasiruum, siis no tegelikult võiks öelda, et G6-l on poole väiksem pagasiruum. Proovisõiduks on mudelivaliku tipp G6 AVD Performance, millel 2 elektrimootori võimsuseks kokku 350 kilovatti, 660 newtonmeetrit. 800-voldise akupaki mahuks on 92 kilovatt-tundi, millest kasutatav 87,5 kilovatt-tundi ja kiirlaadimise võimekuseks on kuni 280 kilovatti. G6 sõidab minu arvates üllatavalt hästi, selline väga hästi balansseeritud, turvaline, kindel, veermikus pidamist küllaga, kerekaldumised väiksed, vedrustus väga hästi häälestatud jäikuse ja pehmuse vahele, ei ole kunagi liiga jäik, ei ole kunagi liiga pehme ega õõtsu, vedrustus vaikne, rool parajalt täpne, aga nagu arvuti taga oleks justkui. Täpselt selline simulaatori tunne on, et kui ma panen selle auto sportrežiimi, siis ma tunnen, et see vastusurve läheb jäigemaks, aga ratastega nagu see ühendatud ei ole. Täpselt selline tunne, nagu sõidaks arvuti taga mõne simulaatoriga. Aga samas ei ole nagu kuidagi sellist tunnet, et ma kardaks selle rooli taga sõita. Kõik on kuidagi jälle, nagu ma ütlesin, turvaline, kindel ja kiiresti on isegi selle autoga vägagi lõbus sõita. Mulle meeldib ka see, et sportrežiimis keeratakse piduripedaali tunnetus ka erksamaks, jäigemaks. Ehk kui ma kohe piduripedaali peale vajutan, siis asjad hakkavad juhtuma ja ma tunnen, kuidas see auto tahab seisma jääda. Ei ole sellist tunnet, et ma pean 2 jalaga pedaali peal olema ja hambad ristis suruma ja lootma, et auto jääks seisma. Kõik toimib kuidagi hästi. 0-100 kiirendus 4,1 sekundit, mis on tegelikult võrdväärne Macan 4S-iga. Ehk siis see ei ole tegelikult aeglane auto. Ja muide, selle auto kiirendus on selles mõttes huvitav, et kui tavaliselt elektriautodel on niimoodi, et võetad gaasipedaali peale või kiirendipedaali peale, siis käib selline jõnksatus, nagu keegi lööks kuvaldaga vastu kukalt sulle või õigemini vastu otsmiku ja siis nagu hakkab see kiirendus ära vajuma. Siin kuidagi on niimoodi, et see otsmikule löök nagu toimub, aga see ei ole nii järsk ja edasi sa tunned, et see auto niimoodi sujuvalt ja mõnusalt, jõuliselt kiirendab, kõik käib nagu kehast läbi. See on iseenesest äge. Ja mis mulle veel meeldib, on see, et see auto ei näita väga palju oma kaalu välja. See kaalub küll umbes niisugune 2,2 tonni, aga ma ei tunne seda väga palju siin rooli taga. Hiinlastele on muidugi oluline, et tagaistmel tunneks reisija ennast mugavalt. Ja G6 sa tunned tegelikult ennast hästi mugavalt. Esiteks uks käib suure nurga all lahti, teiseks uks on nii pikk, et lävepakud on ära kaetud, seega saad puhta püksisäälega nii sisse kui ka välja. Järgmiseks, kui elektriautodel on tavaliselt niimoodi, et akupakk on siin põhja all ja siis sa istud niimoodi kökakil, siis siin sa tegelikult istud suhtkoht normaalselt. Isegi pikemad inimesed ei ole kökakil. Jalaruumi ja põlveruumi on siin küll, aga jalad saad esimese istmete alla panna. Pearuumi on ka väga palju ja see klaaskatus annab siia veel avarust juurde, natukene pearuumi ja muide siia katterulood ei ole, nii et see on sellise UV-kattega klaas, mis siis ise läheb päiksega tumedaks ja siis võtab natukene selliste UV-valgust vähemaks. Seljatoe nurka saad reguleerida, saad ennast põhimõtteliselt hambaarsti tooli ennast reguleerida, ehk siis seljatoe nurga ikkagi üsna tahapoole kaldu lasta. Käetugi on normaalne, see on suur, topsihoidjad on väga mugavalt siia paigaldatud. Istmete seljatoe käes on taskud olemas, 2 USB-C pesa on, oma kliimapaneeli siin ei ole, seega tuleb seda reguleerida eest ekraani pealt. Ja teatavasti võtab teinekord auto laadimine üsna kaua aega, siis ka selle peale on Xpeng mõelnud. Nii et sa saad need esimesed istmed tegelikult siia maha lasta, justkui nagu voodid. Võtad lihtsalt peatoed eest ära, istmed maha ja saadki siin mõnusalt pikutada ja magada senikaua, kuni auto laeb. Ka juhi kohal materjalid ilusad,
Uksetaskud on suuremad kui taga, aga jällegi täpselt samamoodi nagu taga ei ole põhipolsterdatud, seega kõik asjad, mis seal sees on, hakkavad kolisema. Huvitava faktina on see, et sellel autol ei ole kindel laegast, aga see eest on siin käetoe sees väga suur polsterdatud laegas, kuhu saad kõik eluks vajalikud asjad ära panna. Siis siin all on selline mõnus polsterdatud tasku, kus on servad ka üleval, seega need kõik asjad, mis sa siia paned, ei kuku päris pedaalide alla. Siin on 2 USB-C pesa ja siin on veel ka 12 voldi pesa ja siit ühe USB-C kaudu saad siis ühendada HDMI kaabli läbi ülemineku ja siis projitseerida telefonipilti otse siia ekraanile. Muus osas on siin väga sarnane tunne, nagu istuks Teslas, ehk siis selliste teslalikku lähenemist on üsna palju. Esiteks on siin need Mercedeselt tuttavad kangid. Järgmiseks peeglite reguleerimine on nii nagu Teslas. Ehk siis kõigepealt lähed siia menüüsse, otsid välja peeglid ja siis saad roolirullikute kaudu peegleid reguleerida. Kui oleks elektriline roolisammas, siis tegelikult roolisamba reguleerimine ka täpselt samamoodi rullikute kaudu. Püsikiirushoidja, täpselt samamoodi nagu Teslalgi. Vajutad kõigepealt drive'i alla, sellega oled siis aktiveerinud püsikiirushoidja ja edasi saad siit rulliku kaudu kiirust reguleerida. Aga harjumist vajavad muidugi just need vasakpoolsed rullikud. Nimelt, kui püsikiiruse hoidja ei ole aktiveeritud, siis sa saad siit kaudu tegelikult kliimatemperatuuri ja ventilaatori kiirust reguleerida nende noolte kaudu. Ja see on teinekord natukene segadust tekitav, sest et kui sa mõtled, et liigutaks kiirust, siis tegelikult hoopis reguleerid salongi temperatuuri. Kiidusõna saab see jälgimiskaamera. Kogu selle sõidu vältel ta ei ole mulle öelnud, et ma oleksin väsinud ja ma peaksin puhkama. Küll aga tuvastab see väga selgelt ära, kui ma haigutan, et ma oleks justkui nagu väsinud. Ja me proovisime ka kolleeg Laasiga seda ja Laasil toimis ka see täpselt samamoodi. Seega tõesti IT-tarkvarale on väga hästi rõhku pandud. Mis puudutab siis seda keskmist ekraani, väga selge pildiga, kiire, aga menüü jällegi väga sarnane nagu teistel Hiina elektriautodel või üleüldse Hiina autodel. See vajab natukene harjumist, ehk siis siin menüüdes surfamine on ikkagi selline IT-valdkonna inimese pärusmaa, aga lõppude lõpuks harjud sa sellega ära. Siis siin on erinevad äpid, et nagu sa nägid, et saad need istmed magamisasendisse panna, siis saad siin mingi meditatsiooni veel teha ja siis saad tegelikult veel äppe alla tõmmata, saad siia TikToki lisada, Instagrami lisada, YouTube'i lisada, Apple Musicu, Spotify ja kõik sellised asjad veel. Näidikute paneeliga on nii, et minu jaoks on siin liiga palju müra, ehk siis kõige prioriteetsem on jällegi see nagu Tesladelgi, et sa näeksid, mis ümberringi toimub, erinevad objektid, inimesed, autod ja nii edasi. Seda eest ära ei saa panna, see peab siin kogu aeg olema. Tegelikult näidikute paneeli ei saa üldse personaliseerida. Küll on muidugi hea asi see, et kui ma juhtmevabast Apple CarPlayst lülitan sisse Waze'i navigeerimise, siis paremasse nurka tekib mulle siia see Waze'i pilt, mis on tegelikult väga äge. Ja kui sa oled Apple CarPlays, siis kaob ära menüüs tegelikult see alumine riba ja see on nii nagu tahvelarvutiteski või mobiiltelefoniski, et sa pead selle menüü alt ülesse sikutama. Siis mulle meeldib ka see, et tüütu piirkiiruse teavitus toimib niimoodi. Sõidad, esimene piirkiirus on tuvastatud, leiab, et sa justkui nagu ületasid kiirust, toob siia hüpikakna, küsib, et kas sa tahad selle välja lülitada? Väga lihtne, muidugi tahad. Ja jällegi ongi välja lülitatud. Teiseks, mulle meeldib see, et ma saan näidikute paneelis kuvada aku läbisõitu vastavalt minu sõidustiilile, ehk siis dünaamilise läbisõidu näidu panna. Teine versioon on VLTP, mis näitab loomulikult aia teibaid. Seega jällegi väga hea lahendus. Istmetega on nüüd niimoodi, et need on hästi pehmed, need võiks natukene toekamad olla, aga ma ei saaks öelda, et need väga lamedad on. Elektriliselt saad ilusti põhja kõrgust reguleerida, esimest serva reguleerida, seega saad endale mugava istumisasendi, küll muidugi pikemad reisijad võivad leida, et istme põhi võiks olla natukene pikem. Loomulikult on siin olemas istmesoojendus, istmejahutus, kõik sellised mugavusasjad. 2 juhtmevaba laadijad ka ilusti siin üleval olemas ja tegelikult on ka topsi hoidjad hästi mõnusalt siia paigutatud. Seega on väga palju asju üsnagi hästi tehtud ja justkui nagu Teslal.
No muidugi selle autoga igapäevasel kasutusel vajab harjumist see püsikiirushoidja, aga kui sa oled Tesla pealt tulnud, siis jällegi sinu jaoks on kõik lihtne ja loogiline. Väljavaade keskpeeglist ei ole just kõige parem, et see tagumine aken on üsna pisikene, aga seest on suured küljepeeglid ja sa näed sealt, mis toimub. Ja tegelikult selle auto ümber on meeletult palju kaameraid, nii et sa saad kaamerapildi pidevalt käima jätta ja siis vaadata, mis ümberringi toimub. Küll muidugi see kaamerapilt võiks natukene teravam olla, aga ma ütleks, et pigem on need kaamerad teravamad kui Volkswagen Grupi autodel. Kliimaseade sellise temperatuuri juures, kus näitab õues 27 kraadi, võiks olla efektiivsem, ehk siis ma sõidan pidevalt, siin salongis on pigem niisugune 18 kraadi temperatuuri reguleeritud, istmejahutus on sisse lülitatud, et ma tunneks sellist umbes 21 kraadist temperatuuri siin salongis, et see osa võiks natukene parem olla. Helisüsteem mulle meeldib, see on mõnus, see on maalakas, see on vali ja muide sellega on niimoodi, et kui sa auto ukse lahti teed, siis ta keerab automaatselt helisüsteemi vaiksemaks. Küll aga ei keera seda helisüsteemi vaiksemaks, kui pagasiruumi luuk lahti tehakse. LED-tuled näitavad hästi, kaugtuled on automaatse ümberlülitusega, aga siin on täiesti tavalised tuled, ehk siis LED-matriksid, siin ei ole aktiivseid kaugtulesid, ei ole lihtsalt see ümberlülitus on aktiivne. Erinevad sõiduohutusabilised tegelikult töötavad vägagi hästi, need ei aja sind närvi. Vajadusel saad need kõik ju muidugi välja lülitada, kui tahad, saad ka mingi tädikese panna siia rääkima ja mingid ping, bang, pung helisid sisse lülitada, aga neid kõike saab välja lülitada. Seega sa saad autoga normaalselt sõita tänapäeva mõistes. Energia tarbimine on selle proovisõidu ajal jäänud 18 kilovatt-tunni juurde, mis on tegelikult üsna ökonoomne. Ja arvutuslikult saaksin ma selle autoga sõita umbes 440 kilomeetrit akutäiega, mis on elektriauto mõistes isegi tegelikult hea, sest enamasti on see ikkagi sinna natukene alla 400, 300, 400 vahele jäänud. Mis nüüd puudutab muidugi selle auto hinda, siis baashinnaks on umbes 42 000 eurot. Selline kõikide lisadega, eri värviga, laadimistarvikutega koos maksab umbes 55 000 eurot, mis on enam-vähem seal samas kandis BYD Sea-Lion 7-ga. Ja kui siia võrdlusesse võtta veel Porsche Macan 4S, siis see auto on umbes poole soodsam. Seega pole midagi teha, Hiina elektriautod on ikkagi soodsad. Xpeng G6 on üllatavalt heade sõiduomadustega ruumikas elektriauto, millel teslalik kasutusloogika vajab harjumist.